An ech begréissen iech hei bäi quasi Sonnenënnergang, kéint ee scho bal soen, mat enger UFO-View an de Salmini, de Mister Goofy, ja, wollt, huet Loscht op Titanic wéi et ausgesäit. Also mir si erëm zréck, mir hate lescht Woch hei gutt ugefong am véierte Secteur a mir giffe elo dann mol hei uewen, wou mer jo liets oder renks müssen eis entscheeden, giff ech soen, mir ginn elo mol eng Kéier riets hei de Choix huelen. Dat war lescht Kéier iwwregens och De Level Nummer 8. Also mir hunn déi een, zweeër Levelen iech si do uewe verpennt. Een huet eppes fonnt. Da gi mer mol kucken, wat s de fonnt hues. Voilà, huele mer nach mat. Hunn ech hei erop. Kucke mer mol. Voilà, hien fënnt dat vun do ënnen. Och net schlecht, mee mir maache lo awer dat, wat mer wëlles hunn. Kucke just, Opnam ass och Ugaangen, tiptop. Ähm, gi mol hei erëm rop, wou mer rop wollten, nämlech mir lescht Kéier de Choix geholl fir lénks ze goen, da gi mer elo riets déi opploppen. A kuck wat do ass, nëmmen oppassen an dann Klecks am Schnellreflex all Zielbalance an d'Zil erreechen. Dat heescht, elo musse mer schnell Reflexe hunn an hoffen ech mol, dat mer dat hei Iech si kréien. Zipiator. Na, um Gottes Wellen. Mir huele fräiwëlleg Sniperwaff. Wieso och ëmmer. Gutt, hei also dann och erëm. Ähm. Verschiddener därf man net uklicken, wéi dat ausgesäit. Da geet de Wee virun. Also interessant op bei mir gesinn awer e bëssen op den asiatesche Flair. Kënne vun Checkpoint zu Checkpoint hei goen. An das einfach so e bësse Bomberman-Style. Mir därfen hei verschiddener net kréien, mengen ech. Wa mer do drop géife klicken, géif et wahrscheinlech e bësse méi schlecht ausgesinn. Mir maachen hei eise Wee. A mir kënne mat engem Sepiator e bëssen eis hei Gléck beweisen. Hei ass et och interessant. Kucke mol, wa mer do elo waarden, ob mer 3 Mané kréien. Voilà. Et ass och keng Fëndlimit. Dat heescht, mir kënne schonn hei asetzen, wéi mer wëllen. Mee do hu mer da elo awer Jo, war mer ze lues. Ähm, hunn awer en Checkpoint erreecht. An äh, hunn hei lo... Muss mer e bësse méi Gas ginn. An ech maachen einfach dat do fir ëmmer der 3 Mané ze maachen. An da si mer scho rëm ze lues. Also dat gëtt elo interessant awer. Do si mer e bëssen äh, hannendran. Dat heescht awer vläit méi Spam. Gutt. Eng Kéier bëssen schnaufen an dann kucken direkt hei lass ze leeën. Mee dat do ass ëm Gottes Wëllen. Do geet elo mir net duerch, kéint wuertwiertlech katzen, also dat huet schonn a sech. An dann hu mer kee Liewe méi, musse fäerdeg bezuelen. Mer mussen eis besser dru gi, géif ech mol behaapten, ne? Duerch hei einfach zack déi 3. Do ass scho rëm vill ze lues. Lo eng Kéier ofwaarden. Voilà, hu mer nach ze just hikrut. Mee dat hat et schonn a sech. An et graut mer scho, wa mer elo hei kucken, wat ze maache gëtt. Also schonn witzege Level. Mee d'Zäit tickt vläit. Voilà, déi mer och hikrut. Also dat virdru war méi schwéier. Mee mer schénge méi no dem Zil ze kommen. A letzten Checkpoint. Da wäerte mer wahrscheinlech... Oh Gott. Erinnert mech bësse sou un e Draach, Draachelevel bei Spyro 4. Voilà, dat do däerfe mer net, hunn mer dat och eng Kéier gesinn. Mee coole Level, wann een och net snipe kann. An do kënnt en, sou zack, direkt schonn. Also do muss mer och elo vläit den éischten och mol kréien, géif ech soen, ne? Wär net domm, wa mer dee mol vläit géife kréien. Do sinn ech erop, mee dat do ass de leschte Checkpoint. Also mir wëssen, wou d'Zil ass. Ass awer e gudde Level, muss ech loossen. Sou, vun do komme se. Bon, mir wëssen wësse wéi de Wee leeft vun hinnen. Da wësse mer, wéi mer eis sollen uleeën. Ah, nee, mir hu gepasst. Schued. Deen hu mer verpasst. Mee mir gefält de Level. An wir sinn einfach elo beim leschten Checkpoint. Fir dat mer esou schlecht Sniper och sinn. Oh Gott, dat ass wéi eng Schlaang. Wierklech zu ah, mir keng Tënt méi. Ja, mir hunn eis do musse bëssen besser Rhythmus kréien. Zemools den Ufank muss einfach besser lafen. An äh, ja, mussen hei drop och stoen. Mir kënnen net. Doch, dat kënnen mer och. Kënnen mer och sou maachen. Ech mengen, dat ass dee Foto, deen am Wee och ass. Ja, do hu mer elo ähm, dat falsch getraff. Verléieren awer all Kéier just 40, soudatt mer do kënne bëssen ähm, maachen. Action krut. Mal den do mal nach ze man. Keng Tënt méi. Ja, da si mer rëm ze lues. Also es ass schon äh, huet een net vill Schëss méiglech. Verzweifle bëssen un deem do. Kucken awer dat do nach eescht hinzekréien. Ma ass awer eng gutt Challenge. Ass och fannen ech. Fir deen hei e bëssen Tënt opsammelen. Dann emol hei waarden, bis mer se hunn. An dann äh, sou, dat misst et gewiescht sinn. Jawohl, war et dat. Mir hunn zwee, dräimol d'Liewe verluer, ka virkommen. Ech si kee gudde Sniper. Dat war spaasseg fir iech nozekucken. Ech hunn awer d'Nerven an d'Gedold och behalen. Huet 7 Minutte gedauert, mee ech hu bëssen am Gefill, dat mer dat doten mat esou Geschicklechkeetsspiller, wéi een dat op Däitsch seet, elo schonn hannert eis hätten. Reflexer scho getest haut um Méinden Moien um 10 Auer. Da giff ech soen, mer gi mol bëssen do ronderëm hei nach kucken, wat mer soss nach fannen. Also levelméisseg hu mer jo elo scho e bëssen opgedeckt awer ech giff awer soen, mer mussen elo hei e bësse méi opdecken och. Also mir hu och genuch elo Puffer. Deen do Level kënne mer dann och elo mol maachen. Dat do ass just eng Luucht. Da géif ech soen, net laang ronderëm diskutéieren, mir si scho flauscheg Flugobjekter. Gi mer da lo direkt méi maachen, Zil erreechen an schéin oppassen, wou mer hintrieden. Also ëmmer e bëssen do déi flauscheg Area, soen ech mol einfach, e bëssen drop opzepassen. An dann maache mer dat elo och. Direkt Quick Level am hautege Part. Äh, Klecksbombe, den Endzap huele mer mat. Kucken mol wéi dat ausgesäit hei, wat se vun eis verlaangen. Mir ginn eng Kéier desinfektéiert. Kënnen hei lo mol äh, obwohl se war laanscht. Okay, dat ass äh, do soll net Gutt, dat do misste mer gemeeschtert hunn, iech zwéi. Mee déi do kenne mer schonn aus engem Part. Ähm, war geféierleche Part deemools. An hei muss mer einfach eng Déngens mathuelen, ne? Ja. An dat war et da schonn, ne? Gi mer mol hei erof. Fanne mer soss nach näischt. Do ass mol eng Këscht. Bësse méi rouege Level erëm, géif ech soen. Muss, muss alt bëssen Zäit a Gedold erëm hei mat erabréngen. War mol e bëssen ze lues. Mee mir waarde mol einfach of bis den nächste Bus hei kënnt. Et ass jo an der Stad wann s de Bus hëls. Muss elo just kucken. Déi do éischtens déi gi séier futti. An ech mengen wann ech dat do net ieren, vläit hei erof ze kommen. Do gi mer am Krees ronderëm. Mee hei geet de Wee virun, dat ass jo mol gutt ze wëssen awer. Just op hei lo näischt méi war. Nep, dat ass schon de richtege Wee, da muss se goen. Interessant emol op jiddwerfalls wat hei lo rëm kënnt. Also hei hu mer dann eng Kéier kuerz ofzewaarden an dann séier riwwer sprangen. Ass awer eng cool Passage dat hei, mee ech si vum leschte Level wierklech. Gehypt. Kucken op dat do, dat klappt och nach ëmmer. Da kënne mer hei erop an hu erëm en Checkpoint erreecht. Huele mer mol hei den Wee direkt mat. Kucken mer mol, ob mer hei eng Kéier mussen eriwwer. Geschitt eis do näischt? Okay, dach, do geschitt eis eppes. Bleiwen elo mol hei stoen. An da gi mer hei eriwwer, well hei geet hien normalerweis, ja, da gëtt futti. Okay, mir hunn awer déi Passage erëm erreecht. Déi mer wollten erreechen. Wat ass hei? Kënnt hei nach eppes? Ah, do ass elo e Knäppchen ze drécken. An dann kënnt hei wahrscheinlech elo... Kënnt do eng Plack? Plackett, ja, déi kënnt. Hëlle mat. Also du muss scho e bësse wësse wat s de mëss. Bëssen d'Spill och verstoen. Mee et gesäit cool aus. Also einfach op eisen, eis, eisen Taxi waarden, souzesoen. An da kënnt et dann zum leschten Checkdown. Äh, Checkpoint, net Checkdown, mäi Gott. Klammer mol hei op, kucke mer, ob soss näischt méi geschitt. Ähm, war dach, do komme Géigner awer. Déi bëssen aggressiv kéinte sinn, he? Wou ass elo, wa mer laanscht sinn, maachen se d'Kéier. Oh, do kommen der nach méi. Also, do gëtt bësse méi toxesch vläit. Mee gutt, dat näischt vun hanne kënnt, dat wär méi dreckeg gewiescht. Ech mengen muss elo eng Kéier sprangen wéi dat ausgesäit. Mee dat war e coole Level op jiddwerfalls. Ähm, coolen Ofschloss. Dat do kréie mer leider net méi hin. Mäi Gott, déi Eeër loosse mer dann man, loosse mer da sinn. Well mer net méi eropkommen, do muss een dat besser plangen. Mee spaassege Level, schéin. Äh. Réckbléckend dat do ze kucken, da géif ech soen, mir fëllen a bëss, also mir decken a bëssen erëm. Dann hu mer erëm haut anstänneg gespillt um Méindeg Moien hei um Youtube Channel. Fir déi Leit, déi um Tisch sinn, net ëmmer froen, mee et gëtt jo ëmmer virproduzéiert. Da kucke mer nach e bëssen hei opzedecken. Gutt, dat war dann de Level wéivill schonn? Also mir hunn alles vum hannen lo no vir mam anscheinend haut. Äh, muss man nach bëssen hei och opdecken. Jiddwerfalls iergendzwéi hunn ech d'Spill verstan am Sënn vun äh, vun hannen no vir, wéi et ausgesäit. Mee bon, mir decken hei lo bëssen op. Hunn och näischt entdeckt hei och eise Kolleg. Nee, ass bësse méi zéi haut um Méindeg dës Woch. Ma dat hei nach mat. Kréie mer nach vläit eppes fir matzehuelen. Voilà. E klenge Cadeau, dee mer och nach entdeckt hunn, huele mer mat. E Snack-Coupon huele mer ëmmer gäre mat. Gutt, kucken eng Kéier op d'Zäit. Mir kéinten nach an de Level goen, mee ech weess eben net nach, wat op eis alles duerkënnt, sou dat ech elo de Choix huelen. Mir entdecken op, dat heescht, wa mer keng Zäit elo méi hunn um Méindeg, da kënne mer am Fong och elo ausmaachen. Et geschitt net méi all ze vill. Uh, hei gëtt elo interessant, dat esou eppes nach fräischalt. Just, wéi kënnt een dann do erop? Wahrscheinlech guer net. Dach, esou kann ee rop. Cool, coole Gimmick. Dann hei nach alles mat an da géif ech soen, doten nach. Dat heescht, hei mer dann déi Levele scho fir nächst, fir nächst Woch, géif ech soen. Dann maan ech hei nach de Wee fräi. Dat heescht, ech kucke lo hei nach op bëssen alles nach opzemaachen an mer geschwënn d'Suen all verpolfert. Gutt. Hunn nach bëssen Zäit. Ech froe mech, soll mer et riskéieren oder net. Also mir hunn nach 3 Levels hei do zur Auswahl. Komm, déi 3 haut nach manner. Ech hunn et eben virdru scho gesot, äh, fir déi Leit, déi elo schonn ausgemaach hunn, déi wëll ech elo net trollen. Awer Level maachen, dat heescht mir sammele bis hei nach op. Den Anchovium hu mer nach. Gutt, ech géif soen, mir notzen einfach nach d'Zäit. Hu mer eng Kéier Party, wou e bësse méi Zäit och do ass. Ähm, Eternalox, ech mengen déi vum drëtte Lok hat ech guer net gewisen. Da maache mer déi mol nach hei no. En neit Firmament ass dat deemools gewiescht. Äh, kann ech iech bëssen hei äh, weisen. Dir kënnt den Text liesen, wann et iech d'Zäit net geet. Einfach wahrscheinlech ëm d'Oktopussen an hir DNA an hir ganz äh, Innereie, soen ech emol einfach. 25 Joer. Äh, voilà, do e bëssen dat ass gesinn. Dat hu mer nach dann nachträglech gemeet. Mir hunn déi Alternalox bësse vernoléisseg, mee mir hunn awer, wat eis Schriftrollen ugeet, och scho 50 Prozent quasi gesinn. Hei hunn nach keng allze vill gesinn op der, dat war ja sou Lok 4, do si mer jo elo am gaangen emol nach bëssen dat dee Wirrwarr do op ze decken. Dee Lok ass iergendwéi am Ufank. Ähm, sou, mir maachen elo mol dat hei. Jep, mir hu jo erëm genuch. Ja, so. Können wir dat benutzen? Zack. Kucke wat mer nach elo alles sou kënne maachen. Hei musse mer scho rëm een Anchorium fräispillen. Dann maache mer Tintentoleranz, déi brauche mer mengen ech an Zukunft méi oft, well ech weess, kënnt och geschwënn eppes wéi en neie Boss. Deen do hu mer schonn an hei musse mer scho rëm 4 Anchorium an hei hu mer dann awer nach 3, da mer do e bëssen opgebaut erëm an opgeschafft hunn. Aktivéieren. Also ech kucken mol, ech weess net wat do steet. Sensor, ech hätt elo am Gag gesot, dass mer besser Internet fir am Online-Modus fir mateneen ze spillen. Mat bësse Gléck kënne mer deen do och nach maachen. Yes, kënne mer. Da maachen ech nach hei uewen an do hu mer elo mat 4 si mer mat eisem Latäin um Enn. Mir hunn alles schéin hei ronderëm scho gemeet. Wat war dat do elo? Tint, Tintentankkapazitéit, jo dat ass scho wichteg. Spezialladezeit, déi geet och erop. Normal hu mer awer hei schonn schéin d'Muster zesummegepasst. Gutt, ech géif soen dann bësse méi klenge Part haut vläit. Mir hunn awer an zwéi Levele gemeet, also soll net alles méi schlecht schwätzen, mee dir gesitt einfach hei, mir hunn 8, 9, 10 an 11 ofgeschloss a vun 1 bis 8, do feelen eis nach d'Levele, mee mir hunn hei jo elo zwee, wann net souguer 3 Levels fir déi nächst Episod scho prett. An ech géif einfach soen, ech stelle mech hei scho erop an do geet et och nach eng Kéier elo hin, dat eréischt a 14 Deeg géif ech soen, oder vläit souguer an 3 Wochen éischter. Dat war et fir haut, ech soen iech Merci fir d'Nokucken an dann ass et bis nächste Méind erëm hei um Youtube Channel a wéi gesot op Twitch. Do geet de Buttek hei vläit de Misär viru, mir gesinn et. Bis dann an ciao ciao.